Natu mupopife ovamwatate keembinga neembinga novapwilikini amushe tamu kufa efimbo mu tu pwilikine. Otwe lineekela mu li nawa, otu li nawa, otwe mu djuulukwa notu na odjuulufi. Tu shakeneni mOsoondaxa tai ya eshi hatu tamekeni okwoongala, nande hatu shakeneni yo momafiku ile mokati koshivike. Otwe lineekela Omwene ota twikile oku mu diinina nomwi longekida okwiilikana nokwiilikanena yo vakweni nosho yo okuyambidida oilonga yaKalunga. Momikalo keshe odo twa teelikeni tu ningeni. Mongula yonena, eshi hatu i komesho neudifo letu, ohatu ka twikila nembo lOilonga yOvayapostoli, omo tu li, tu li mOilonga yOvayapostoli, ekapiteli olo etivali, Oilonga yOvayapostoli, ekapiteli etivali, okudja povelise 41 twa yuka povelise 47. Hatu tale koshitwa shekulo longeleka, ile hatu nyamukula epulo kutya Kalunga oha kulike ongeleka ngahelipi? Twa ti Kalunga oha kulike ongeleka mounene waye, ile monaenghono waye nopaendunge daye, ta longifa osho a hala, ta longifa oo a hala, momukalo a hala. Ndele nee eshi Kalunga ta longo ye mwene ta kulike ongeleka nokuxupifa ovanhu, oha longifa noudiinini wovaitaveli. Oha longifa ovaitaveli tave liyandjele oinima imwe yonhumba noyongadi. Nomoku i diinina Kalunga ota longifa noudiinini wavo mokutunga ongeleka, shitya nee eongalo lopamudingonoko ile ongeleka yo pambwalangadi ile ongeleka yaapeshe. Otwa tala nee koinima 12 oyo hatu tale kuyo oyo ovaitaveli meongalo lotete va diinina nomoku i diinina Kalunga okwa longifa oudiinini wavo mokutunga eongalo. Oivike oyo ya dja ko i li vali, otwa tofa mo oinima oyo. Oshivike sha dja ko ohatu tale kwaashimwe shomuyo, monena ohatu ka tala kwaashimwe shomoidiininwa oyo 12 yovaitaveli oyo Kalunga ha longifa mokutunga eongalo. Tu li moilonga yovayapostoli, ekapiteli olo etivali, okudja povelise 41 toka povelise 47. A Omanga inatu lesha, fye hatu ka yeni nee koshishangwa oko hatu ka kala nee twa fikama nena, natu ilikaneni. Ohatu ku pandula, Kalunga ketu, Ohamba veulu nedu, u li apeshe, u wete ashishe, to pangele ashishe efimbo alishe. Kalunga, Ove u li Omushiti wetu, u li Omukalekipo wetu, u li Omukulili wetu, u li Omweendifi wetu. U li Omwene wongeleka nove we lipyakidila nokutunga ongeleka yoye ngaashi wa udaneka kutya oto ka tunga eongalo loye noivelo yoshovafi itai ke i finda. We lipyakidila nokulongifa ovanhu va yooloka momaongalo a yooloka mokutunga ongeleka yoye. Nghee nohatu ku liyandjele, hatu pula Omwene u tu dimine po omatimba nou tu endife mondjila ya yuka molwefimanekifo ledina loye. Ongula yonena otwe ku pandula eshi we tu kaleka vali momwenyo to tu pe omhito yokupwilikina keendjovo doye. Odjuulufi oye i u popye nafye meendjovo doye. Ila u tu popife, ove to tu pwilikinifa, to tu file onghenda tuha kale ashike ovapwilikini veendjovo, ndele tu kale ovawanifi veendjovo doye. Omwene, twikila nokulifimaneka nokulifimanekifa. Otwe ku ilikana nokutumbaleka medina lOmukulili wetu nOmuxupifi wetu Jesus Kristus. Amen. Tu li moilonga yovayapostoli, ekapiteli olo etivali, twa tya ohatu tale nee kutya povelise 41 twa uka nee kovelise 42. Ashike eudifo letu lonena oli ikwetele naana komushangwa oo. Ashike opo tu fatulule moshitwa osho hatu ka tala kusho, ohatu ka tala kekapiteli etine, Oilonga yOvayapostoli ekapiteli olo etine, okudja povelise 23 twa uka povelise 31. Oko ohatu ka kala tu ikwetelele oko. Ashike oko hatu i ko hatu kufa enenediladilo moilonga yOvayapostoli, ekapiteli etivali, ovelise oyo 42. Tu tamekeni nokulesha kudja povelise 41 tai ti, Hano ava va tambula nehafo eendjovo daye ova shashwa, mefiku olo mwa wedelwa mo ovanhu ve fike pomayovi atatu. Ovelise 42, Ndele vo ova diinina okukala melongo lovayapostoli, hano ovanhu ovo va shashwa vo ova diinina okukala melongo lovayapostoli, nomekwatafano lavo, nomokupambula omungome, nomokwiilikana, ndele eemwenyo daaveshe oda hangika ketilo, novayapostoli va longa oinyengandunge noilongadidiliko, ndele aveshe ava va itavela ova kala kumwe, nemona lavo ove li tula mumwe, ndele ova landifa po omapya avo noinima yavo. Nove i tukulila aveshe opaemhumbwe dakeshe, ndele momafiku aeshe ova kala nomutima umwe motembeli nomomaumbo, va pambula omungome, ndele ova lile eendja davo nehafo nomitima da yela, ova hambelela Kalunga nova li ve nonghenda iwa novanhu aveshe. Keshe efiku Omwene a wedela mo mongudu yavo ava tava xupifwa. Omushangwa oo otwe likolela kuo momaudifo oo hatu shingi omafiku aa. Vati nohatu tale komukalo oo Kalunga ha kulike ongeleka kutya Kalunga oha kulike ongeleka mounene waye. Oye mwene ta wedele mongudu yovaitaveli ava tava xupifwa efiku keshe. Ndee ohe shi ningi nee ta longifa ovaitaveli tave liyandjele oinima yonhumba noyongadi nomokudiinina noinima oyo. Kalunga ota longifa oudiinini wavo mokutunga ongeleka. Eshi hatu tale komushangwa oo, otwa tala koinima i li omulongo ile ohatu tale koinima i li 12 oyo ovaitaveli meongalo lotete va diinina nomokuidiinina Kalunga, Kalunga ta longifa oudiinini oo mokutunga ongeleka. Oinima oyo i li 12, otwa mona nee kutya ovanhu ava ove lidilulula, va udifilwa evaengeli, tave lidilulula, eshi va itavela evaengeli, va itavela onghundana yexupifo li li muKristus Jesus, vo tave lishashifa nee, tava djoina noukwashike weongalo, tava twikile nee okudiinina ile okuliyandjela oinima imwe yonhumba. Oinima nee oyo twa tameka nee ile twa li twa tala kuyo, okudja nee povelise 41 okuuka nee povelise 47, i li 12, Oidinima yovaitaveli 12 oyo Kalunga ta longifa ile ha longifa mokutunga eongalo ongaashi tai landula. Shotete otu shi wete movelise 41 opo taku tiwa eshi va shashwa ova wedelwa mo, noidjemo oshitwa shotete oshosho ovanhu ova diinina oukwashilyo weongalo, inaa xupifwa ashike ndele tava faduka po ile tava kala ashike ihava ongala, ova diinina okukala oilyo yeongalo, inaa wedwa ashike molutu laKristus laapeshe. Ndelenee ova, ova weda mengudumano lopamudingonoko. Ova li oilyo yomaongalo nova li tava diinine oukwashilyo weongalo, tave liyandjele oinakuwanifwa yeongalo pomaongalo opo ve li tava kulikwa. Vo otava yakula. Shimwe oshitivali tu wete, otu shi wete movelishe yo42, otwa ti ova diinina okukala melongo lovayapostoli. Noitya imwe, ova diinina okukala pamishangwa, okulihonga omishangwa. Okutala kEendjovo daKalunga oko twa li oshivike sha dja ko opo. Ova diinina Eendjovo daKalunga moku di lihonga, moku di honga nomoku di kala. Oshinima oshititatu twa tala kuyo oshosho kutya inava diinina ashike okukala melongo li li paMbiibeli, ova diinina okukala melelo longeleka li li paMbiibeli. Twa tya ovayapostoli ava tava popiwa apa taku tiwa ova diinina okulonga, kakwa li ashike ovahongi. Ndee okwa li yo ovawiliki. Opa li pena ewiliko, twa ti ongeleka otai kulu melandulafano apa pena ewiliko li li paMbiibeli, omunhu ta wilike ngaashi Kalunga a teelela u wilike. Vo ovanhu tava dulika nee kelelo longeleka shili paMbiibeli. Oshinima oshititatu twa tala kusho oshosho kutya ovanhu ava ova diinina okukala Momeilikano, okay, tu shi wete movelise oyo 42, va diinina okukala melongo lovayapostoli nomeendafano nomomeilikano. Ova li ovailikani, sho osho osho hatu ka tala kusho nena. Oshinima oshitine twa tala, ova diinina okukala meendafano lOvakriste. Tu shi wete natango movelise yo42, eendafano lOvakriste. Okay, hava endafana va shiiva eshi tashi piti neenghalamwenyo dovakwao, hava yakulafana. Ova li ve li meendafano laKriste. Oshinima oshititano tu wete opo, ova diinina okukufa ombinga mweesho hatu dulu okwiifana omasakramenti ngaashi omashasho, shaashi otaku tiwa ovaitaveli ove lishashifa, ndele ova kala yo hava holoka poshililo, taku tiwa okupambula omungome oko taku popiwa po, haa holoka poshililo Va ninge osho Omwene Jesus e va fiila kutya naa kale haa dimbuluka efyo nenyumuko laye poshivilo, taa dimbuluka ekulilo la longwa okupitila molutu laJesus la, la nyanyulwa molwomatimba nohonde yaye ya tika molwa omatauluko etu opo tu diminwe po omatimba. Okwa li hano haa holoka poshivilo. Oshinima oshitihamano tu wete opo, ovanhu ava ova li ovayakuli, okay? Ova li ovayakuli. Tu shi wete meevese da shikula ko taku tiwa ovayapostoli ova longifa shaashi opo va li ve na eeshali dokulonga oikumwifalonga, ova longa imwe yomoikumwifalonga, okay? Ndele eshi va longa oikumwifalonga, shaashi ova li ve na omaano okulonga oikumwifalonga, ovaitaveli yo vakwao tu va wete taku tiwa vamwe ova landifa po amwe omomaliko avo. Va dule okukwafa ava ve li meemhumbwe. Osho hatu lihongo opo okuyakulafana. Ovanhu ovo itava yakulafana nomaano oo Kalunga e va pa. Vo oko itava pitike ovaitaveli ovakwao ve va yakule. Oshinima oshitiheyali tu wete opo va dina okukala musho elinyongameno Kalunga lopamuhanga ile onge eongalo ovanhu ovo kwa li haa shakene va ongale. Osho wete apa taku tiwa ova dina okukala mo meilikano omo omo mokuhambelela Kalunga ngaashi wete movelise 47 aanhu avo okwa li osho hatu ningeni mosondaxa ngeenge tweya kongeleka osho hatu yakulafana, hatu longafana, hatu ilikanenafana. Ovanhu avo okwa li have linyongamene Kalunga pamwe, okay? Okwa li hava hambelele Kalunga pamwe momaimbilo omapsalome, mokuyandja nomoinima ihapu oyo taa longifa mokukalela Kalunga. Oshinima oshitihetatu tu wete opo oshosho yo kutya aanhu ava ova diinina yo okukala mokutambulafana omauyelele, hano communication, okay? Vatya ovanhu ova shiiva ngahelipi kutya vakwao ve li meemhumbwe va pumbwa okukwafwa, ile ondine onda pumbwa okukwafwa, shaashi okwa li haa tukulilafana omauyelele, okwa li haa lombwelafana kutya apa ope na omhumbwe ya pumbwa okushakenekwa, apa ope na iilonga ya pumbwa okulongwa, apa ope na ongadi nonhumba ya pumbwa okwiilikanenwa. Okwa li pe na etambulafano lomauyelele li li mondjila, okay? Oshinima tu wete opo oshitiwoi osho yo kutya aanhu ava ova diinina okukala moukumwe umwe, okay? Ovelishe 44 taku tiwa ndele aveshe ava va itavela ova kala kumwe. Eshi to kala kapiteli tine ovelishe 42 lomuna12 kwinya otaku tiwa ova li ve nomutima umwe, noitya imwe ova li moukumwe umwe. Okwa li tava tungu ongeleka ve uditafane ve li moukumwe umwe, okay? Kakwa li ovanhu ve na manana. Ova li ovanhu ve li moukumwe umwe, uukumwe umwe wa dikilwa yo kEendjovo daKalunga nosho yo wa dikilwa yo keudeko ile kutya vo ovanhu vamwe va kulilwa nohonde imwe, ove itavela Omwene umwe, ove na eteelelo limwe, ove na Kalunga umwe, ove na eudeko lOmishangwa limwe, onghee nee ova li ve na oukumwe umwe, tava longele Kalunga moukumwe umwe. Oshinima yo tu wete opo oshitimulongo, ovanhu avo ova li eendombwedi, okay? Ova li hano moundombwedi, okay? Ngeenge otashi ya kokukalamwenyo kwavo, ova li shaashi taku tiwa eshi toka ekatoi lotete ovelise onihetato taku tiwa Jesus ota ti ota tamu ka pewa Omhepo Iyapuki ndele tamu ka kala eendombwedi dange. Ova li eendombwedi daJesus Kristus, noitya imwe va li eendombwedi mokukala kwo ihaa kala enghalamwenyo tadi ulikile ovanhu kuJesus Kristus. Ova li yo hava udifile ovanhu ve lidilulule, te va udifile kombinga yaJesus, oundombwedi oo hatu popi oo. Ova udifa evaengeli. Ovanhu ova itavela shaashi ope na evaengeli tali udifwa. Eitavelo ohali di mokuuda eendjovo daKalunga. Ndee ova li yo tava ilikanene ovanhu va dule okulidilulula, vo va xupifwe. Ova kala oundombwedi. Oshinima osho tu wete monomola 11. Ovanhu avo ove lididimika yo momaudjuu. Okay? Ve lididimika mokati komoudjuu. Oshi wete eshi taku tiwa ovanhu ava tava landifa po omaliko avo va kwafe ovakwao, ashe ashike kutya ati ova li ovayandji vawa. Ovanhu avo itava shakeneke eemhumbwe efimbo eli ovaitaveli vahapu Omukriste efimbo eli una omundilo, ohau shekifa ovanhu, ohau yolifa ovanhu, omunhu okwa tiwa Omukriste efimbo limwe oha tewatewa ashike moilonga ile omaliko aye taa kufwa po, onghee nee ove ke lihanga ve na ovanhu vamwe ve li moluhepo. Eshi nee ve li moluhepo, Vo vamwe nee taa yakulafana nena oitya imwe eshi u wete opo ovanhu taa piti momaudjuu molwedina laJesus Kristus. Jesus ota ti tamu ka tondwa molwedina lange. Eeverse dimwe tadi ti mokuya mouhamba waKalunga ohatu piti momaudjuu mahapu. Dikwao otadi ti aha, keshe tuu a kala metilokalunga lomuJesus Kristus ota ka hepekwa. Oukriste, omunhu e li muKristus oha shakeneke omashongo fimbo limwe nokutondelwa edina laKristus. Onghee nee otapa pumbwa elididimiko. Ovakriste ava ove ova li tave lididimike, ova li tave lididimikile oinima oyo tava piti nayo, nomokuididimika nee Kalunga okwa longifa oudiinini oo, ile okwa longifa oudiinini oo wovaitaveli ile nelididimiko lavo mokutunga ongeleka. Noshinima osho oku na okutala kusho, oshinima osho shomeilikano, opo hatu ka kaleni kusho nena kutya ovanhu avo ova diinina okukala momeilikano. Okay? Ova diinina okukala omeilikano. Kalunga okwa longifa oinima oyo vershe 42 ta ti, Ovanhu ava eshi va kala ngaho, tava hambelele Kalunga nova li ve nonghenda iwa novanhu aveshe, keshe efiku Omwene a wedela mo mongudu yavo ava tava xupifwa. Noidjemo ova kala eenghalamwenyo da tungululwa kevaengeli, ve nonghenda novanhu aveshe, ove na onghalamwenyo douyapuki. Otava ilikana, tava kala paendjovo daKalunga. Omwene ota longifa oudiinini oo mokutunga eongalo. Oshivike sha dja ko kwenye twa tala koshitwa eshi shokudiinina omahongo. Okay? Twa ti nee shimwe shomoinima oyo Kalunga ha longifa mokutunga eongalo okudiinina ehongo leendjovo daKalunga, okukala momahongo. Okay? Twa mona nee kutya ngeenge otashi ya komahongo, otwa mona yo kutya ovayapostoli ova li ve liyandjela omahongo, okay? Tave lihongo eendjovo daKalunga. Vo otaa hongo ovanhu ovakwao eendjovo daKalunga, shaashi Jesus osho e va tuma va ka ninge ngaho, va ka ninge ovanhu ovahongwa. Ndele ovo va itavela tave va shashele medina laXe nolomona nolomhepo iyapuki, ndele tave tave va twikile oku va honga yo Jesus ei va lombwela. Ova li tava hongo ovanhu, okay? Ndiga kwa li ke tava hongo ah, mokupopya ike, ova li hopenenwa yaashi vo kwa li tava hongo. Kakwa li ovanehelele va fa ava tuneni vahapu vahapu nena hava udifile vakwao oinima hasho tave i ningi. Ovanhu avo okwa li haa kala ngaashi vo tava hongo. Onghee okwa li taa hongo mokuhonga, mokupopya nomokukala. Ndele ota ti nee ova diinina okukala momahongo shaashi ovaitaveli ovakwao ove va kwafa momikalo da yooloka opo ve liyandjele oshilonga sheudifo levaengeli. Aakriste vakwao te kufa po oinakuwanifwa imwe, vo ove va taalela oshinakuwanifwa sheudifo levaengeli. Aakriste vakwao te va ilikanene. Aakriste vakwao te va yambidida pashimaliwa nosho nosho. Otu wete ovanhu ve liyandjela Eendjovo daKalunga shaashi otava kwafwa yo kuvakwao moku shi ninga. Vo otava ilikanenwa yo. Twe lihonga noupu oyo kutya eongalo otali dulu ashike okuliyandjela Eendjovo daKalunga nokuliyandja komahongo ngeenge ope na ovo tave liyandjele okuhonga Eendjovo daKalunga. Otwa mona yo nee kutya Ovakriste vo vene ove liyandjela Eendjovo daKalunga. Kakwa li taa fininikwa, okwa li ve na ohole yokuhola Eendjovo daKalunga. Okwa li a holoka va hongwe kOvakriste. Kakwa li a fininikilwa omahongo, okwa li ve na ondjala nenota lokuuda Eendjovo daKalunga. Onghee okwa li a holoka va hongwe. Okwa li haa lesha Omishangwa, te di konakona, va tale ngeenge osho taa hongwa kovahongi oshi li tuu paEendjovo daKalunga. Vo taa diinine osho shi li paendjovo daKalunga naashi shi li paendjovo daKalunga te shi kupula. Eshi twa ti oshihopaenenwa shiwa oto shi hange momambo ngaashi mekapiteli 17 lokuBeria loilonga yovayapostoli. Ovesi 11 ovaitaveli vokuBeria taku ti okwa li haa konakona, kakwa li ike taa pukifwa komahongo oipupulu, okwa li taa konakona Omishangwa. Okwa li he lihongo, okwa li he liyandje komahongo keetundimbibeli momaumbo ile okongeleka ile okonhele yokwoongala. Va hongwe va shiive Eendjovo daKalunga. Ndee otwa ti kakwa li he liyandje komahongo nokupopela Eendjovo daKalunga momutwe. Okwa li haa diinine nokukala ngaashi Eendjovo daKalunga tadi va lombwele. Okwa li haa kala paEndjovo daKalunga. Noshinima shaxuuninwa twa tala kusho neevelise edi, eshi kwa li hatu tale koshitwa shokudiinina omahongo, otwa tala yo koshitwa shokutya ovaitaveli ava ovadiinini okukala mehongo le likalekelwa, elongo olo tali ifanwa elongo lovayapostoli, elongo li kwetele keendjovo daKalunga, lo olo twa fiilweni nena, lo olo nee la popiwa momishangwa amu kudja kuGenesis fiyo okEhololo. Ngeenge otwa hala okudiinina omahongo aa ovayapostoli, otu na okudiinina osho ovayapostoli va honga mOmbiibeli, osheshi tuneni sha shangwa mOmbiibeli nena. Okay? Eendjovo da fatulwa nee moshinenga omo da popilwa itadi pilikwa. Olo ehongo ve liyandja kulo. Twa ti nee ehongo olo li li mondjila ohali shitulula eenghalamwenyo dovanhu, tadi tu eta pafilonghenda laKalunga tu efe odino Kalunga nouhalu womounyuni, fye tu kale eenghalamwenyo tadi fimanekifa Kalunga eshi tu li mounyuni ou twa teelela Omwene Jesus ta aluka. Ohali tu upike tu kale eenghalamwenyo tadi fimanekifa Kalunga, hamongeleka aike, ndele nomomaumbo, meenhele doilonga nomoshiwana. Ehongo li li mondjila otwa ti olo hali kwafa ovanhu ve liyandjele oinima aishe inya hatu popi i li 11 ile 12. Omunhu ota dulu okwiilikana shi li mondjila ngeenge okwe liyandja kEendjovo daKalunga, okuyakula shi li mondjila ngeenge okwe liyandja kEendjovo daKalunga, okudulika kelelo li li paMbiibeli Ngeenge ote liyandjele Eendjovo daKalunga, oku, okulinyongamena Kalunga shi li mondjila ngeenge ote liyandjele Eendjovo daKalunga, oku, oku, okuyambidida etumo, okulongifa omaano aye, okwiilikana nokwiilikanena, okulididimika momaudjuu, oinima aishe oto dulu oku i ninga ngeenge oto liyandje okukala mEendjovo daKalunga. Ongula yonena otwa hala okutala koshitwa shomeilikano. Shaashi toi povelishe 42 otai ti, Ndele vo ova diinina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo nomokupambula omungome nomokwiilikana. Otwa hala okukufa pokatwa ako nomokwiilikana, twa ti ovaitaveli avo va li ovailikani. Naashi hatu tale koshitwa eshi shomailikano, odjuulufi yetu ongula ei yonena otu fatulule onhele yeilikano ngeenge tashi uya pokutunga ongeleka. Okay? Hano onhele ile oshilonga sheilikano ngeenge tashi uya pokutunga ongeleka. Otwa ti Kalunga ota longifa Oudiinini wovaitaveli mokutunga eongalo nashimwe shomoidiininwa ei ta ta longifa oudiinini womeilikano. Ngeenge ovanhu ve li ovailikani, Kalunga ota longifa oudiinini oo mokutunga eongalo. Paife otwa hala nee okutala kutya eilikano ohali longo naana ngeipi, onhele yeilikano ilipi, eilikano ohali longo ngeipi ngeenge tashi uya kokutunga eongalo, ile Kalunga oha longifa ngahelipi omailikano. Ngeenge tashi uya kokutunga olutu laKristus nokutya ongeleka yaye, onhele yeilikano ngeenge tashi uya kokutunga eongalo ile okutunga ongeleka. Paife ngeenge oto tale ketumbulo olo twa lesha novadiinini okukala melongo lovayapostoli nomeendafano lavo nomokupambula ongome nomokwiilikana, ope na oshitya osho nomokwiilikana. Okay? Inashi fatulula mo oinima ihapu ihapu, onghee nee ngeenge owa kendabala okufatulula ashike eilikano apa, u ikwetele ko koshitya shimwe ashike, okukala ngoo ino honga oinima imwe ihe li moshinengamo. Ongano opo tu ikelele okuninga oinima ya tya ngaho, ohatu ka kufa omushangwa umwe womOilonga yOvayapostoli, oo tau tu ulikile yo kutya ovaitaveli avo ova kala ovailikani. Ndele hatu taleni kwaasho hatu lihongo komushangwa oo, kunghee Kalunga ha longifa omailikano nanghee fye tu na okwiilikana opo Kalunga a twikile nokutunga ongeleka. Hano nghee tu na okuyandjela oudiinini womailikano nomokuyandjela omailikano, Kalunga ota longifa oudiinini womailikano okutunga olutu laKristus nokutya ongeleka. Eshi nee hatu taleni koshitwa sheilikano, Nena ohatu kwetele nee koilonga yovayapostoli ekapiteli olo etine, ovelise 23 tuya kovelise 31, twa hala okutala kunghee Ovakriste meongalo likwa itava ilikana. Oilonga yovayapostoli ekapiteli olo etine, ovelise 23 tati ti, ndele vo eshi va efiwa, ova ya kovakwao, nove va hepaulula adishe odo ve di lombwelwa kovapristeli ovakulunhu nokovakulunhu. Ndele moku shi uda aveshe ova twa ondaka pombada kuKalunga ngaashi omunhu umwe tava ti, Omwene, Oove wa shita eulu nedu nefuta nakeshe eshi shi li mo, Oove tuu ou okOmhepo Iyapuki wa popifa okanya katate yetu David omupiya woye to ti, Ovapaani otava lundalalele shike, noiwana otai diladilile shike oinima yongaho? Eehamba dedu otadi fikama, novapangeli otava ongalele, otava ongalele kumwe, notava tu ondubo nOmwene nOmuvaekwa waye. Osheshi moshilando eshi omwa ongalela la moshili Herodes naPontius Pilatus pamwe novapaani, Novanhu vaIsrael ova twa ondubo nOmumwoye Omuyapuki Jesus, ou we mu vaeka, va ninge ashishe eshi eke loye nomhangela yoye ye shi pangela nale shi ningwe. Hano paife, Omwene, tala, nhumbi tava popi omaaneko, Ove u pe ovapiya voye okupopya nouladi aushe eendjovo doye, Ove u yelule eke loye okuvelula ovanaudu nokulonga oilongadidiliko noikumwifilonga okedina lOmona woye omuyapuki, oJesus. Hano eshi va dimbuka okwiilikana, onhele apa va ongala oya kakama, vo aveshe ova yadifwa Omhepo Iyapuki ndele va popya nouladi eendjovo daKalunga. Otu wete po naana oshihopaenenwa shovaitaveli ve lihanga ve li monghalo yonhumba, ndee tava ilikana, ndee eshi va ilikana Kalunga okwa uda omailikano avo, ndee te va nyamukula, ndee te va nghonopaleke yo mokulonga oilonga yaye. Omushangwa oo nee twa hala okukwatela po eshi hatu tale konhele yomailikano ngeenge tashi uya kokutunga ongeleka kutya eilikano otali dana naana onghandangala yashike. Eshi nee hatu tale koshitwa eshi shomeilikano, oku na ashike oitwa i li itano momushangwa oo oyo nda hala okuyelifa ngeenge tashi uya keilikano. Itashi ti eshi hatu ka tala koitwa i li itano ohatu ka popya keshe shimwe osho Ombibeli ya honga kombinga yeilikano. Ngeenge otwa tale koshitwa sheilikano, ohatu dulu okutala kukala nande eemwedi ile omwedi wonhumba hatu udifa ashike kombinga yomailikano. Ndee noitya imwe itai ka popya oinima aishe, i ka popye ashike imwe yomoinima i li itano oyo tai tu kwafa tu ude ko onhele yomailikano. Yo otai tu kwafa yo tu ude ko nghee tu na okwiilikana ngeenge tashi uya koilonga yetumo ile koilonga yongeleka ile kokutunga ongeleka. Dino diladila kutya eshi hatu popi ongeleka, ohatu popi ongeleka inashi pamba eumbo, inashi pamba epangelo, inashi pamba oinima imwe. Ohatu popi oinima ei shaashi ongeleka oi li oyo ongudi nekanghameno loshili noi li ouyelele wedu nouyelele wounyuni nomongwa wedu. Ngeenge oya kala nawa, Aakriste tava kala Oukriste shili mondjila, opo ashike hatu dulu okupopya eumbo tali kala la veluka, eongalo tali dulu kukala la veluka, naanhu ava tava dulu kukala mepangelo tava kala va veluka. Hano kala u shi kutya oinima ei hatu popi apa inai nyama ashike ongeleka, oinima yo ya kuma oshiwana ashishe. Tu tale nee konhele yomailikano ngeenge tashi uya kongeleka ile kekulo longeleka. Oinima i li itano nda hala tu tale kuyo. Shotete eshi nda hala shi ku yelele oshinengeike, ocontext, okay? Yaashi tashi inyenge apa, shaashi overse 23 ya tameke teti, ndele vo eshi va va efiwa, ova ya kovakwao nove va hepaulula adishe odo ve di lombwelwa kovapristeli ovakulunhu nokova nokovakulunhu. Paife eshi nda lesha ovelise oyo, ku shii yoo nokuli kutya vo ovo tava popiwa oveli oolyelye. Okay? Onghee nee owa pumbwa okukwafa u ude ko oshinenga. Oshinenga ohatu shi udu ko nee ngeenge twa kala tu na momadiladilo ekapiteli etitatu nekapiteli etine. Mekapiteli oo omakapiteli aa eli atatu eli avali ano oshike tashi linyenge mo? Mekapiteli etitatu okudja poverse yotete okuka pedu ou na Johannes naPetrus, ovayapostoli avo, omuyapostoli Johannes nomuyapostoli Petrus, va velula omulumenhu a li e na eedula da koya pomilongo nhee, oo a li oshingudu, a kala potembeli, ha tulwa ashike opo, opo a kale ta ehele ovanhu oimaliwa eshi tave uya mo. Vo tava ti nee, Fye katu na oimaliwa, shiive noshingoldo katu na, ashike eshi tu shi na ohatu shi ku pe, medina laJesus fikama u ende. Ye omulumenhu oo ota veluka hasho? Eshi nee a veluka, ta tameke nee okuhambelela Kalunga, pwaanhu aveshe ove mu wete shaashi opo a ninga eedula apo, ta ehela, va kumwa kutya oshike naana she mu ningilwa. Ye omulumenhu ou ta fikama nee ta kala nee ofika pooPetrus naJohannes ava e mu velula nee, ta hambelele nee Kalunga noku mu fimaneka. Vo ovanhu ta kala nee va manena mo Petrus naJohannes omesho, okudja nee poverse 12, u wete nee Petrus a tameka oku va udifila te va fatululile ta ti, Hano oshike mwe tu manena mo omesho? Twa fa ngeno eshi twa ninga oshikumwifalonga osho twe shi ninga keenghono detu ovene ile keendunge detu ovene ile omolwouyuki wetu. Oshinima eshi inatu shi ninga keenghono detu ovene, inatu shi ninga kouyuki wetu. Oshinima eshi oKalunga ta longo, Kalunga kootatetu Abraham naIsak naJakob, Kalunga wokwiitavela, Kalunga oye a fimaneka Omona waye Jesus Kristus, ou mwa hangika opo mwa valele komushiyakano oivike yonhumba ya pita po. Ndele Saul ne mu valeke komushiyakano okwa nyumuka. Fye otu shi kutya omwe shi ninga molwokuhashiiva sha kweni, onghee ne lidiluleni opo mu diminwe po omatimba. Te va fatululile kwaashi sha ningwa po kutya omunhu okwa velulwa keenghono daJesus Kristus, a velulwa molweitavelo, nokuli eitavelo olo ta ti okwe li pewa kuJesus Kristus. Eshi nee ve va udifila ngaho, ovanhu vamwe ova itavela eendjovo daKalunga. Vo navo otave lidilulula. Eshi to ka ya peevelise odo da shikula ko, otaku tiwa nokuli, Omwa wedelwa ovanhu ve fike pomayovi e li atano. Kapiteli etine ovelise onini. Vamwe vomwaavo va uda eendjovo daKalunga ove lidilula, ndele tava itavele. Eshi nee tava udifa eendjovo daKalunga molwedina Jesus Kristus, Vo ovapristeli ovakulunhu novanongo vomishangwa noovakwao otave ya va mange po Johannes naPetrus, tave va tula modolongo, tava nangala modolongo, ve va pangula ongula, shaashi okwa li kwa toka. Vo efiku la shikula ko tava ongala nee kutya nee povelise onhinhano yekapiteli etine, tava ongala nee ve va pulapule kutya eshi mwa velulwa omunhu omwe mu velula naana keenghono dali, omwe mu velula naana medina lali. Ok? Te va pula ne, ovelise onhihetatu u wete nee Petrus a fikama natango ta a yadifwa Omhepo Iyapuki nokutya ota popi keenghono dOmhepo Iyapuki, ota popi oinima ei mondjila ta ti, Ya, omwe tu ongaleka, ndee nye, neumbo alishe laIsrael noiwana aishe, shiiveni kutya omulumenhu winya okwa velulwa molwaKristus, okwa velulwa keenghono daKristus. Kristus amuke ou inamu hala udifwe, Kristus atu mu aeke omu a valifa komushiyakano, okwa nyumuka, Kalunga okwe mu ninga Omwene naKristus, oye Omuxupifi. Nokuli ota ti. Eshi to kala povelise oyo 11, ta ti, Oye emanya olo nye ovatungi mwe li ekelashi, ndele olo la ninga omutwe wokolonela. Ndele kaku na omukwao exupifo la kala muye, osheshi kaku na edina limwe li li koshi yeulu la yandjelwa ovanhu, omo tu na okuxupifilwa mo. Exupifo eli twa pumbwa eli ledulepo lomatimba oli li ashike muJesus Kristus. Oye Omuxupifi oo Kalunga a tuma mounyuni e tu xupife komatimba etu noketokolo loheli, nohatu xupifwa mokulidula nomokwiitavela Omuxupifi ou Jesus Kristus. Te va fatululile oinima oyo ve i ude ko. Ponhele yokwiitavela, ova kumwa shaashi Petrus kakwa li unene omuhongwanhu. Johannes kakwa li unene ovahongwanhu, ovanhu vakwao okwa li ovakwati veeshi. Tati, ovanhu ava ouladi u fike apa wokupopya ngaho ove u hanga peni? Tava dimbuluka kutya ova kala naJesus. Nde ove va aneka ike, tava ti, Inatu mu uda vali tamu udifa po Jesus apa. Otamu dulu okuudifa oinima imwe i lile, ashike alikana tu kwafeni, inamu udifa kombinga yaJesus. Inamu udifa vali elumuko letumepo lomatimba li li muJesus Kristus. Inamu udifa exupifo li li muJesus Kristus. Inamu udifa kombinga yaJesus. Ove dimbuluka nekapiteli lotete ovelishe onhetatu, ovanhu avo ova tumwa va ka ninge eendombwedi daJesus Kristus mounyuni aushe. Ngeenge ova efa okuudifa Jesus, ova efa oshilonga osho Kalunga e va tuma va ka ninge. Ngeenge owa tameke okuudifa oinima imwe i lile, ndi to udifa exupifo li li muKristus Jesus, ediminepo lomatimba nomwenyo waalushe li li muJesus Kristus, ove ito udifa evaengeli. Onghee nee kashi na sha kutya oshike to udifa. Jesus oye oshitwa shopokati shOukriste. Ito dulu okukufa mo Jesus ndele to kupulashi ndele to kala u na vali Oukriste noshilonga. Oinima aishe ei i li mo Ombibeli oi na oshilonga ngeenge Jesus ota udifa ngaashi e na okuudifa. Shaashi aishe oi ikwetele kuye, oya nyama kuye, nohatu i kaleke noku i wanifa ngeenge tu li muKristus pamwe netulepo lomatimba koshipala shaJesus. Exupifo ola kaleke muye. Ngeenge oya ye komuxupifi, kaku na vali omuxupifi umwe. Oya ye kondjila noshili nomwenyo, kaku na ou ta i kuTate, ngeenge ita pitile muye. Otashi ende ngahelipi tu efe okuudifa evaengeli? Osho osho shinene ngaashi ovanhu tava lombwelwa va efe okuudifa evaengeli olo va tumwa ve ka udife. Ovelishe 19 yekapiteli olo etine, Ame wete nomuyapostoli Paulus a fikama ta ti, Petrus naJohannes ova nyamukula tava ti, ndee tava ti kuvo, Tokoleni nye vene ngeenge osha yuka koshipala shaKalunga oku mu uda komesho yaKalunga. Fye itatu dulu okukala twa hepaulule ei twe i mona notwe i uda. Ndele venya nande va weda ko vali omaaneko ve va efa ngaho, osheshi vo inava mona sha shoku va handukila. Shokuhandukila omolwovanhu, osheshi aveshe ova hambelela Kalunga eshi sha ningwa, osheshi omulumenhu ou a ningilwa oshikumwifalonga eedula daye oda li da ngada koya 40. Noitya vati shi itatu efa kutya ovaengeli, itatu efa okulonga osho Kalunga e tu tuma tu ka ninge. Ngeenge otamu tu dipaa ile otamu tu ningi shike, ningeni eshi mwa hala okuninga, ashike itatu efa okulonga oilonga oyo Kalunga e tu tuma tu ka longe. Ovayapostoli osho va nyamukula ngaho. Osho osho noshinenga shovamwatate, osho sha ningwa po, osho, osho sha etifa ovaitaveli va ilikane. Ovelishe 25 otai ti nee, ndele vo eshi va efiwa, ova ya koovakwao nove va hepaulula adishe odo ve di lombwela kovapristeli ovakulunhu nokovakulunhu. Ovalongwa ava ile ovayapostoli ava va shuna keongalo, va shuna kovaitaveli ovakwao, ve va hepaululile osho sha ningwa kwii, ve va hepaululile omaaneko kutya osho nee twa twalwa nee kodolongo, ndee hatu anekwa nee nokulondwelwa kutya vati natu efe okuudifa medina laJesus Kristus. Vati inatu udifa mwali omuxupifi omu, vati inatu udifa mwali evaengeli omu, vati inatu udifa mwali oshili omu, vati inatu udifa mwali eendjovo daKalunga. Ova ka hepaunina, ova kufa omashongo oo. Kwa itaa piti nao ndee te va twala kovaitaveli ovakwao. Osho ta ti meongalo lotete omwa li mu na etambulafano lomauyelele. Kakwa li kaku na ovanhu haa kala taa piti niinima ndee itaa tukulilafana noovakwao osho taa piti navo. Ova twala eemhumbwe davo naasho taa piti nasho kovaitaveli ovakwao, ove ya ndee te va hepaununine, te va lombwele osho tashi piti navo. Osho osho nee sha dala meilikano. Noitya imwe, ovanhu ava shimwe itava ilikana, okwa itaa nyamukula komhumbwe imwe yonhumba nokeshongo limwe lonhumba nolongadi olo kwa itaa piti nalo. Aanhu taa hongoulwa, aanhu taa shekwa molwa okuudifa evaengeli, vo taa nyamukula nee. Hano otwa tala monomola yotete koshinenga. Oko next oshinenga osho ko itashi piti navo osho sha eta novanhu ava va ilikane koshipala shaKalunga. Ohatu popi kutya aanhu ava ove uya. Okwiilikana keshe kwali pena oshinima shimwe shonhumba osho kwali tashi piti novaitaveli ava veenghalamwenyo davo. Ovanhu ava okwali ve ipyakidila nokwiilikana. Otwa tala hano koshinenga osho kutya oshike naana sha etifa ovaitaveli ava va ilikane. Oshinima oshitivali twa hala okutala kusho eilikano lo vene. Otu li wete nee peni movelise 24. Ndele moku shi uda, vo aveshe ova twala ondaka yavo pombada kuKalunga ngaashi omunhu umwe ndele tava ti, Omwene, Oove wa shita eulu nedu nefuta nakeshe eshi shi li mo. Noitya imwe, ovanhu ava ova li ovailikani. Ovanhu ava ponhele ova nyamukula ngahelipi komashongo oo itaa piti nao? Va li ve na oinima imwe yonhumba oyo tai va imbi okuya komesho noilonga yaKalunga, ndele ponhele yokutanguna, ponhele yokungongota, ove ya va ilikane. Ova eta eemhumbwe davo koshipala shaKalunga. Ova eta eemhumbwe davo koshipala shaKalunga. Ova ninga ashike, ova nyamukula ngahelipi komashongo? Ova ilikana taku tiwa moukumwe umwe, tava udafana. Ova udafana Kalunga, ile ova udafana va ilikanene oshinima osho kwa li tava piti nasho. Ohatu lihongo po kutya Ovakriste ove na okukala hava udafana, taku tiwa apa pe na vavali novatatu tava ongala medina lange nomokwiilikana, apa pe na vavali tava udafana va ilikane medina lange, ame ohandi va udu. U wete hano avo va udafana va ilikane. Aakriste otu na okukala ongeongalo hatu udafana tu ilikanene oinima yonhumba noyongadi. Aakriste tu na okukala hatu udafana tu ilikanene oinima yonhumba noyongadi. Aakriste otu na okukala hatu udafana tu ilikanene oinima yonhumba noyongadi. Aanhu avo wete va udafana, ndee eshi va udafana tava tameke okuilikanena oinima yonhumba noyongadi. Osho u wete apa? Nafye osho hatu hongwa sha Aakriste tu kale hatu udafana, tu kale hatu tu kumwe okwiilikanena omashongo oo hatu piti nao moilonga yaKalunga. U wete ovanhu vano kwali tava piti nomashongo, u wete ovanhu kwali tava piti noinima yonhumba noyongadi, ye ve tava ilikana. Hano oshinima shotete tu na hatu lihongo oko okwiilikana nokwiilikanenafana. Ndishi ova Ovafilippi ekapiteli olo etine ovelise onine tai ti, Inamu kala mu na nande oshisho shasha, ndele oufyoona weni u shiivifileni Kalunga momailikano pamwe nomahambelelo, nombili yaKalunga i dule eendunge adishe, otai ka amena omitima deni nomadiladilo eni muJesus Kristus. Ohatu hongwa okukala ovailikani, hatu ilikanene Omashongo hatu piti nao. Hatu ilikanene omashongo hatu shakeneke mokulonga oilonga yaKalunga. Sho hatu ilikanene yo, ohatu ilikanene yo hamashongo ike, ndee ohatu ilikanene okupandula Kalunga. Hatu ilikanene yo ovakwetu, itatu ilikanene ike fye vene. U wete ovanhu tava ilikana hano ova nyamukula mokwiilikana. Ame ondi na ike epulo kutya fyee naave onga Ovakriste ngeenge hatu piti nomashongo, Ohatu ningi po naanaa shike? Ohatu pula tuu kOmwene? Ohatu pula tuu kOmwene ngeenge twa hala okuninga iinima? Ngeenge ngoo hatu piti nomashongo ngaashi ngoo tupyakidila nokupita oinima ngaashi okolona nosho nosho. Omashongo aa pwee omashongo oko a kala. Aakriste ava ngeenge tava shakeneke omashongo e dule eenghono davo, itava dulu oku a ninga sha. Ohava ilikana kuKalunga ile ova ilikana kuKalunga. Oshinima shotete tu wete opo, ova li ova ilikana. Noshitwa opo twa hala okutwa omuthindo osho kutya, Eongalo opo li kule, otu na okukaleni ovailikani. Eshi to lesha embo lOilonga yOvayapostoli, oto ka mona ovayapostoli eshi va tulwa modolongo, ovaitaveli otava ilikana, otave va ilikanene omutenya noufiku. Eshi to lesha Ombibeli, to i ngeno momambo ngaashi Ovaefeso, okay? Ovaefeso ekapiteli olo uh, etihamano oveisi 18 noveisi 19. Paulus ota ti, tu ilikaneneni Kalunga e tu pe omhito yokuudifa eendjovo daKalunga nouladi wokuudifa eendjovo daKalunga. Ovakolose ekapiteli olo etine oveisi onivali noninhatu. Tu ilikaneneni Omwene e tu yeulile omivelo yokuudifa eendjovo daKalunga. Aakriste avo ova li ova ilikana. Aakriste avo ova li ova ilikana. Hava ilikana pauhandimwe nohava ilikana yo onga eongalo. Otwa teelelikeni tu kale ovailikani, hatu ilikanene pauhandimwe nohatu ilikaneni onga eongalo. Ovanhu ava ova li ova ilikana. Oshinima oshititatu wete omu kombinga yeilikano, omukalo ovanhu tava ilikana. Omukalo ou Ovakriste ava va li tava ilikana. Utalutale poverse 24, ndele moku shi uda vo aveshe ova twa ondaka yavo pombada kuKalunga ngaashi omunhu umwe, tava. Tava ti, Omwene, Oove wa shita eulu nedu nefuta naashishe eshi shi li mo. Oove tuu kOmhepo Iyapuki wa popifa okanya katate yetu David, omupiya woye, to ti, Ovapaani otava lundalale shike, noiwana otai diladile shike oinima yongaho? Eehamba detu otadi fikama, novapangeli otava ongalele kumwe, notava tondu po nOmwene nomuvaekwa waye. Osheshi omoshilando eshi omwa ongalela mo shili Herodes naPontius Pilatus pamwe novapaani novanhu vaIsrael, ova twa ondubo nOmumwoye Omuyapuki Jesus ou we mu vaeka, va ninge ashishe eshi eke loye nomhangela yoye ye shi pangela nale shi ningwe. Omukalo wovanhu tava ilikana shimha nda aluka lo oku na oinima yonhumba nda aludidilika opo ngeenge tashi ya kokwiilikana kwavo. Monomola yotete, ovanhu ava mokwiilikana kwavo ova tula Kalunga pe na okukala, momadiladilo avo, momitima davo nomokwiilikana kwavo. Tala omukalo ou tave uya koshipala shaKalunga. Ove ya ko naana kuye ngeipi? Ta ti, Kalunga, Oove wa shita ashishe. Momatoloko amwe ota ti, Kalunga omunaenghono adishe, the sovereign God. Kalunga wa shita ashishe, omupangeli waashishe, omukalekipo waashishe, omukulili weshito alishe. Kalunga ou ha wilike oinima aishe, ou e li apeshe, e wete ashishe, ta pangele ashishe efimbo alishe. Kalunga ou ha ningi eshi a hala, pefimbo eli a hala, naau a hala, momukalo oo a hala. Kalunga ota ti, Ove wa shita ashishe. Noitya imwe, Kalunga ove we tu shita, ove wa shita ame ava te tu tameneke. Ndee Kalunga ava ino tu shiteke, ove omupangeli woinima aishe. Kaku na sha she ku hondama, ove to pangele eshito alishe. Oinima aishe hatu piti nayo Kalunga inai ku holekwa, ou i wete moipafi yoye. O, omadiladilo ve nao eshi taa popi Kalunga wa shita ashishe. Ove ngeenge oto piti nomashongo ile ngee oto piti naanhu te ku tamaneke, ou shi ngoo kutya Kalunga oye va shita? Ou shi ngoo kutya ovanhu ove li peke shaashi Kalunga oye te va diinine? Noitya imwe, ngeno ngeenge Kalunga ina hala va kale momwenyo, ota dulu oku va kufa momunute keshe. Ile oho mono eke ovanhu, oho mono eke ovatamaneki, oho mono eke ovatondadi voye, oho mono tuu Kalunga moinima? Ovanhu ove wete Kalunga. Onghee nee ove wete kutya vo ovanini, ashike Kalunga omunene, oku li apeshe ta pangele ashishe. Ova tula naana Kalunga apa e na okukala. Noitya imwe otaa ti, Kalunga avo vo we limangulukilini kolela musha, ndee fye otwe likolela mwoove. Fye itatu dulu okuninga sha tu ye kune. Fye otu vanini, ove Kalunga omunene. Ove oto pangele ashishe, fye katu na epangelo loinima aishe. Otaa tula Kalunga apa e na okukala, taa ti, Kalunga ketu, oove wa shita ashishe. Okay? Ova tula Kalunga apa e na okukala. Okay? Monomola onivali eshi va wete apa, ovanhu ava kakwa li ke ve na eudeko laKalunga la yela momadiladilo. Ovanhu ava ova li yo ve na omishangwa momadiladilo. Ova li ve na eendjovo daKalunga noitya imwe. Eshi wete taa ti, Oove tuu okomhepo iyapuki wa popifa okanya katate yetu David, omupiya woye, to ti, Ovapaani, oinima oyo taa popi i li peni? Oi li mEpsalome etivali. Ka leshe kEpsalome etivali. To leshe kEpsalome etivali, omo mu na eendjovo edi taa popi edi. Noitya imwe ovanhu avo okwa li tava ilikana, ndele eshi tava ilikana, otava ilikana ve likwetele keendjovo daKalunga. Ve na eendjovo daKalunga momadiladilo. Ova li ve shi kutya oinima aishe ei tai piti navo oya li ashike ewanifo laashi Omishangwa da popya. Omunhu ta ilikana ndele ke na ashike Kalunga momadiladilo onene, oku na yo eendjovo daKalunga momadiladilo. Oo omukalo tu na okwiilikana. Ohatu dulu okwiilikana nawa ngeenge otu na eendjovo daKalunga momadiladilo. Shaashi ohatu mono nee kutya mboli o iinima itai nyenge mboli oi li ngaashi eendjovo daKalunga da popya. Do eendjovo daKalunga ode tu lombwela yo nghee tu na okunyamukula. Jesus okwa kala novalongwa avo, okwe va honga okwiilikana, Ilikaneni muha wile momayeleko. Jesus ta ti ngaho. Ove lihonga okwiilikana kuJesus. Ova mona Omwene Jesus nghee ta ilikana. Eshi tava lesha Ombibeli, ove wete ovaitaveli ovakwao ngaashi ooAbraham, ooIsak, ooDavid, ooSamuel novakwao nghee va nyamukula komashongo oko itava piti nao. Okwa li hava ilikana. Ovaitaveli ngaashi ooAnna, haa tileshi omitima davo koshipala shaKalunga. Ove lihonga okutilashi omitima davo koshipala shaKalunga. Onghee naavo kwa li tava ilikana shili mondjila, ova li ve udite ko oinima shili mondjila, kwa li tava dulu okwiilikana shili mondjila, shaashi ove na Eendjovo daKalunga momadiladilo. Kakwa li keve na Kalunga momadiladilo, kakwa li keve na eemhumbwe davo momadiladilo, kakwa li keve na omashongo aa taa piti nao momadiladilo. Ove na Eendjovo daKalunga momadiladilo, nova li ve udite ko kutya osho kwa li tava piti nasho ewanifo yo laashi Eendjovo daKalunga tadi popi. Ndi ku pe ngoo oshihopaenenwa, ngeno oto lesha naTimoteus omutivali kapiteli olo etitatu. Okay? Timoteus eka Timoteus omutivali ekapiteli etitatu ovelishe ngoo tete fiyo kovelishe 12 kwi omwe kita popiwa kutya ounyuni wotu ka kala wa, wa, wa dundakana naanhu otava twikile okukula mowii ndele ove mokati kounyuni wa dundakana omukriste kala mo paendjovo daKalunga kala meendjovo daKalunga di shi kulonga nokukumeta nokupukula omunhu womuKalunga kala wana moshilonga keshe shiwa Ngeno eshi ngoo to lesha ngoo ekapiteli olo, eshi na okukala momadiladilo osheshi kutya, Oh, ngeenge eendjovo osho da popya ngaho, ame ohandi lihange ndi li mounyuni wa dundakana. Mboli ondi na okupula Kalunga shi kwetele keendjovo odo, Kalunga eshi tashi piti, osheshi naanaa wa popya meendjovo doye, alikana file nge onghenda, pe nge efilonghenda, ndi kale paendjovo doye. Ovanhu avo oko itava ilikana ve na Kalunga momadiladilo, vo ove na Eendjovo daKalunga momadiladilo. Ohava ilikana shi ikwetele kEendjovo daKalunga. Aakriste vahapu ohava ilikana nai shaashi ihava lesha Eendjovo daKalunga. Fimbo limwe otava ilikanene oinima ihe li paEendjovo daKalunga shaashi itava pwilikine kwaashi Eendjovo daKalunga tadi ti. Ovanhu ava kwa li ko va ilikane, otwa ti ovanhu ava ova dina elongo lovayapostoli, osho wete tava ilikana ngaha. Oshinima oshititatu osho kutya kakwa li ve na eendjovo daKalunga momadiladilo, ova li ve na ehalo laKalunga momadiladilo. Ve na ehalo laKalunga momadiladilo. Osho mu wete tava ilikana ngaho. Ehalo laKalunga ve li udite ko shaashi okwa iha lesha eendjovo daKalunga. Ndele eshi shaashi oku udite ko Kalunga shi li mondjila, ve udite ko eendjovo daKalunga shi li mondjila, ova li yo ve udite ko onhele yavo. Oje eshi to ka ya kovelise ei, 29 otaa ti sho ovapi, ove udite kutya vo ovapi, vo ove li meshito va wanife po ehalo laKalunga, otava dulika kehalo laKalunga. Eshi tava ilikana itava ilikana va ti va lundulule ehalo laKalunga, otava ilikana ve litule koshi yehalo laKalunga, va dulike kehalo laKalunga, tava ilikana inini li pahalo laKalunga. Ova udite kutya vo ovapi. Oshitwa opo shi li opo kutya aanhu avo kwali tava ilikana shi li mondjila, shaashi okwali ve na Kalunga momadiladilo, okwali ve na Eendjovo daKalunga momadiladilo, okwali ve ludite ko, okwali ve udite ko ounyuni shi li mondjila, onghee otava dulu okwiilikana shi li mondjila, shaashi ove na Eendjovo daKalunga momadiladilo nove na eudeko li li mondjila li ikwetele kEendjovo daKalunga. Ova li ve udite ko kutya kaku na eshi taa piti nasho tashi livake Kalunga. Oinima aishe ei taa piti nayo inai livaka Kalunga. Kalunga oku i wete, oku li apeshe, efimbo alishe, oku wete ashishe, ta pangele ashishe. Omunaenghono adishe, ita nyengwa kusha, nakoloni ite nyengwa. Aanhu avo ve na Kalunga momadiladilo. Vo ova ineve shii kutya Omwene oye va tuma, noku udite ko omashongo oo taa piti nao mokuwanifa oinakuwanifwa oyo Kalunga e va pa. Onghee nee ove ya koshipala shaKalunga. Eshi va shakeneka omashongo, ova tameka okwiilikana kOmwene. Oshinima oshitine twa hala okutala kusho oshesho ovaitaveli ava pula. Eshi va tameka okwiilikana nana mokati komashongo, vo ove li ne moilonga yongeleka, ova ilikanena shike? U shi wete, tu li moilonga yovayapostoli ekapiteli olotine, ovelise oyo oyo 29 tai ti nee, Hano paife, Omwene, tala nhumbi tava popi nomaaneko, Ove u pe ovapiya voye okupopya noulodi aushe eendjovo doye. Ove u yeulule eke loye okuvelula ovanaudu nokulonga oilongadidiliko noikumifilonga yokedina lOmona waye omuyapuki, oJesus. Wete tashi nyenge opo? Oshike osho va ilikanena? Ova ilikanena Kalunga a kufe po omaudjuu aa taa piti nao, hako va tondokela ko. Ova ilikana Kalunga e va ninge oipuna, hako va tondokela ko. Ova ilikana Kalunga e va pe ombwila omaveluko opambela. Owa hala kutya ovanhu ava kakwa ve na eemhumbwe? Okwa li ve na eemhumbwe. Shaashi eke to ka lesha kutya povelise 32 woka povelise 32, u wete ovaitaveli ava taa landifa pamwe omaliko avo natango va kwafa ava ve na eemhumbwe. Paife nee mu Aakriste aveshe oinima ei ve na okwiilikana noinima ei ve imwe ei inai pumbwa eke omailikano oya pumbwa eke ekufombinga shaashi efimbo limwe fye otwa tutakana. Iinima ei tu na okwiilikanena hayo hatu ilikanene, iinima ei tu na hatu ilikanene oyei tuhe na okwiilikanena. Omunhu fimbo limwe okwa pumbwa eke ekwafo, ove u na ekwafo to dulu oku mu kwafa, ove eshi ngaa li koshipa shomailikano itashi ti omunhu ngee oku li momhumbwe yoku yekwafo ita pumbwa okwiilikanenwa, ashike katu na okuninga eke omailikano ngeenge oshinima otashi pumbwa fimbo limwe oshinima shimwe to dulu okushi ninga. Ndele eshi va taalela nomashongo e li pondje yeenghono davo, otava ilikana koshipala shaKalunga. Aanhu ava okwa li ova ilikana koshipala shaKalunga. Hano osho nu wete, osho nu wete mo meevelise omu tava ilikana. Ndele oshinima nda hala tu tale opo osheshi kutya oshike naanaa sha va pula Kalunga. Ova ilikana Kalunga e va pe ouladi va wanife po oinakuwanifwa oyo Kalunga e va pa mokati komashongo. Kalunga e va nghonopaleke, Kalunga e va pe eendunge, Kalunga e va pe ounongo, Kalunga e va pe efilonghenda. Ova li ve udite ko oungonene unini wavo. Oupyakadi oo tu na meshito omafiku aa oyou kutya Aakriste vahapu kave li udite ko kaya. Kalunga kave mu udite ko, ve mu udite ko kakalunga kashona mbela taka nyengwa koinima. Ndee voo vene kave li udite ko, ve liwete vo ovanene. Omunhu ke udite ko kutya ye omunghundi, ke udite ko kutya ye oshingone, onghee nee iha ilikana e likolele meenghono daKalunga. Aakriste ove udite ko oungone wavo, ve udite ko ounene waKalunga, vo tava udu ko nounini wavo. Ova li ve udite ko kutya itava dulu okulonga oilonga yaKalunga keenghono davo, otava ilikana Kalunga e va pe ouladi va dule okulonga oilonga yaKalunga. Ova li ve udite ko kutya kave na eendunge davo vene, onghee otava ilikana Kalunga e va pe eendunge. Jakob ekapitelo te tu lombwele ta ti, Ngeenge oku na wa efa ounongo, ne u indile kuKalunga. Onaini wa ilikanena ounongo? Wa ilikanene eshi, wa ilikanene eshi, wa ilikanene eshi, wa ilikanene eshi. Oinima imwe ngeenge we i pewa oto i dundakanifa ashike, shaashi ku na ounongo. Ovanhu ve na okukala ve udite ko kutya fye oingone, fye katu na eendunge. Ndele hatu ilikana eshi hatu lesha Eendjovo daKalunga, Kalunga a pashule omesho etu okomutima, tu shiive notu koneke oikumwifa yomomhango yaye, tu kale tu na ounongo, tu dule okulonga oilonga yaKalunga paendjovo daKalunga, pahalo laKalunga. Ovaitaveli avo ova pula shike? Ova pula ouladi va dule okuudifa Eendjovo daKalunga. Eshi hatu tungu ongeleka oshinima twa pumbwa okuudifa. Eshi to lesha ovayapostoli ngaashi nde ku pe evelise apa dOvaefeso, ekapitele etihamano ovelise 16 novelise 19, ovelise 18 novelise 19, u wete omuyapostoli ta ti, Tu ilikaneni Kalunga e tu pe ouladi wokuudifa eendjovo daKalunga. Tu ilikaneni Aakriste tuha wile momayeleko. Tu ilikaneni Aakriste mwene nokuilikana yo mwene. Kalunga e tu pe ounongo neendunge dokukala paendjovo daKalunga. To li ilikane nokuilikanena Aakriste ovakweni va dulike keendjovo daKalunga, hamokukala ike, hamokupopya ike, ndele nomoku di kala nomoku di wanifa. To ilikanene yo Ovakriste ovanhu aveshe ovaitaveli va ve lidilulule, shaashi ou shi shii kutya exupifo oshinima shaKalunga. Kalunga oye e na ovaholwe va hola manga ounyuni inau dikwa. Kalunga oye ta shitulula nomitima dovamanya ndele te va pe omitima deenhumba. Kalunga oye ta yukipalifa ovanhu. Kalunga oye ta yandje omwenyo kovanhu va fila momatimba nomomatauluko. Jesus ta ti eke, Kaku na ou te uya kuTate ngeenge, kaku na ou te uya kwaame ngeenge Tate te mu shili. Ngeenge oshinima osho ou shi udite ko, ohashi ku eta u ilikane. Ou shi kutya oshinima shokuxupifwa kashi na sha eke nomaudifo a yela, oshi na sha nomailikano, shaashi ngeenge omu shii kutya okuudifa ndee Kalunga ina yandja omwenyo, itapa kala elidilululo. Otashi ku eta u ilikane. To liilikanene eshi to uya kuudife, ku pwilikine Eendjovo daKalunga. Oto pwilikine shili mondjila, ua kale ike omupwilikini ndee u kale omuwanifi wEendjovo daKalunga. To liilikanene efilonghenda loku ku kwafa wa amenwe komanwefemo aye ounyuni. To liilikanene wa amenwe komutondadi Satana, ou ha dingilile alushe ta kumbu ngaashi onghoshi ta kongo ou Ala, emukwakemo. To liilikanene yo wa ameme koulunde woye mwene. Iinima oyo otu na okwiilikaneneni vamwatate, tu shiive oungone wetu nounini wetu nokuhadula kwetu, she hatu ilikana Kalunga e tu dulikife tu kale pahalo laye notu longe oilonga yaye ngeenge tashi ya kekulo longeleka pahalo laye. Oyo onhele yomailikano. Aanhu tava ilikanene ouladi, tava ilikanene Kalunga a kale mokati kavo, a ulike moukali pamwe nayo, ta ti, Ovelishe 30, Ove u yelule eke loye okuvelula ovanaudu nokulonga oilonga noikumifilonga okedina lOmona waye omuyapuki Jesus. Noitya imwe Kalunga liholola mufye. Ovanhu ova tondokela nee koinyengandunge. Ame handi ti, ino kala unene ho tondokele koinima yakula ove to fiye po oinima ishona. Manga ino tameka koikumwifalonga imwe, tameka tete oshikumwifalonga monghalamwenyo yoye. Kalunga kulike nge, Kalunga yakule nge, Kalunga longa mo tete oshinima eshi shoku tu kwafa tu kale ovayapuki ndele nounyuni tau tu tale otu wete kutya oku na Kalunga e li mokati ketu. Oukumwe, elandulafano, oukoshoki, eliyapulo mokati kAakriste. Ndele Kalunga longa yo oshikumwifalonga shokuyandja omwenyo kovanhu va fila omatima nomatauluko, ve lidilululife. Shitula omitima davo domamanya to va pe omitima deenhumba, va pe omwenyo. Oshitwa osho shokwiilikanena ovanhu va xupifwe. Kalunga longa mokati ketu. Longa nafye ongonga nafye ndele naanhu aveshe tava mono kutya otu na Kalunga e li mokati ketu. Okuliilikanena nokuilikanena Ovakriste vakwetu. Osho u wete aanhu ava tave liilikanene nokuilikanena Ovakriste vakwao. Ova ilikanena shike nee twa hala okutala apa? Otwa tya aanhu ava ova kala naKristus. Vo ove liyandja kehongo lovayapostoli. Omadiladilo avo okwa li a tungululwa kEendjovo daKalunga. Omitima davo oda tungululwa kEendjovo daKalunga. Onga oshidjemo, ova li va valula osho Kalunga a valula. Okwa li ve hole osho Kalunga e hole. Ova li ve tonde osho Kalunga e tonde. Onghee nee, omalalakano avo noishonekwa yavo oinima ei Kalunga a valula. Ndishi oto dimbuluka eshi Jesus ovalongwa vaye ve mu pula tava ti, Tu longa okwiilikana. Ta ti, Tyeni, Tate wetu u li meulu, edina loye nali yapulwe. Ouhamba woye nau uye. Ehalo loye nali longwe kombada yedu ngaashi hali longwa meulu. Omungome wetu womafiku aeshe tu pa yo nena. Tu kufila po omatimba etu ngaashi hatu a kufile po ovanavatuma nafye. Ino tu twala momayeleko ndele tu kufa mowii, osheshi ouhamba neenghono nouyelele owoye, nefimano alishe meulu nokombada yedu oloye. Ngeenge owa tale eilikano olo, oitwa yotete, Ouhamba woye nau uye, ehalo loye nali longwe, edina loye nali yapulwe, oinima aishe oyo i na sha naKalunga. Noitya imwe, kongeni tete Ouhamba waKalunga nouyuki waye, yo iinima aishe tamu wedelwa ko. Aanhu ava inava tondokela tete keemhumbwe davo, ova tondokela kokwiilikanena iinima i na sha neyapulo ledina laKalunga, i na sha newanifo ledina laKalunga, i na sha nokutunga Ouhamba waKalunga. Oinima i na sha nekulongeleka. Oinima i na sha newanifo laKalunga. Hano shaashi okwa li kwetele komahongo, omadiladilo avo okwa li a tungulwa, ova li ve hole Kalunga, ova li ve hole osho Kalunga e hole. Onghee nee ohava ilikanene oinima i na sha nOuhamba waKalunga. Osho tuu hatu ilikana ngaho? Ile oho ilikana ashike oinima aishe? Ovanhu vamwe ihava ilikana noho. Omunhu ta tengula ta tameke okutya, Ai, eendemoni, oku tamu ende keshe okwiilikana kaya. Ohatu popi ushiive oungone woye. Ove to pula Kalunga a ungaunge noinima i li pondje yeenghono doye. Ye Kalunga e ku pa ounongo neendunge dokuungaunga noinima i li meni yehalo loye pahalo laKalunga. Hano ove ilikanena okutunga Ouhamba waKalunga. Oshitwa shauxuuninwa twa hala okutala kusho oshidjemo shokwiilikana kwavo. Tu shi wete peni moversha 31. Tu li moilonga yovayapostoli, ekapiteli olo etine. Paife ohatu tameke oversha 31. Twa tala koshitwa ashike onhele yomeilikano ngeenge tashi ya kokutunga ongeleka yaKristus. Hano eshi va dimbuka okwiilikana, onhele apa va ongala ova oya kakama, vo aveshe ova yadifwa Omhepo Iyapuki, ndele va popya nouladi eendjovo daKalunga. Ova ilikana eshi Kalunga e va nghonopaleka va dule okulonga oilonga yaKalunga pahalo laKalunga. Onghee nee Kalunga okwa nyamukula komailikano. Kalunga oo hatu puleni hatu ti natu ilikaneni, itatu pula Kalunga ha, ha, ha ilikanike ndi yapwikine. Kalunga oha nyamukula notu wete eshi a nyamukula apa. Onhele oya kakama. Kalunga eshi ninga nee ngaho opo va shiive kutya Kalunga oku li pamwe navo. Itashi ti alushe ngeenge otwa ilikana monhele ndi inai kakama Kalunga ke li pamwe nafye kaya. Kalunga okwe shi ninga ashike ulike kutya oku li pamwe navo. Noitya imwe oukalipo waye owa li ve u udite mokati kavo. Eshi to ka lesha eevesi da shikula ko, otaa kala pahalo laKalunga, shaashi Kalunga oku li mokati kavo. Efilonghenda laKalunga otali va diinine, ove li ovailikani. Ohatu popi okudina omailikano. Kalunga okwa nyamukula komailikano avo. Ndele eshi a nyamukula komailikano avo, hanhele ke ya kakama. Kalunga okwe va yadifa naMhepo Iyapuki. Itashi ti ame vakwe ve na nale Mhepo Iyapuki. Otaku tiwa eshi mwe ya muKristus, eshi mwa itavela Evaengeli, omwa didilikwa noshilimbo shaMhepo Iyapuki. Apa taku popiwa Omhepo Iyapuki te uya monghalamwenyo yoye vali eku didilika. Apa taku popiwa edulikifo lefiku keshe, enablement, Kalunga te ku nghonopaleke u dule okulonga oilonga yaye. Osho u wete ovese ya shikula ko taku tiwa ova udifa nouladi. Apa enghonopaleko lefiku keshe. Omukriste ta nghonopalekwa efiku keshe. Omwene Jesus okwa li Kalunga, ashike okwa li omwiilikani. Alushe oto lesha momavaengeli taku tiwa okwa ya komhunda e ka ilikane. Okwa nangala momailikano. Ku na oinakuwanifwa ihapu, ndele oinakuwanifwa ihapu ihai mu imbi a ilikane. Okwa li omwiilikani. Ovayapostoli avo ova li ovailikani. Ovaitaveli avo ova li ovailikani, tava pula Kalunga e va nghonopaleke va dule okulonga oilonga yaKalunga. Mhepo Iyapuki okwe uya ndele te va yadifa noitya imwe, Kalunga okwe va nghonopaleka va dule okuwanifa po oinakuwanifwa oyo Kalunga e va pa. Nomonomola yauxuuninwa, eshi va nghonopalekwa va ka ninga neshike? Va ka longa. Ova udifa nouladi eendjovo daKalunga. Eilikano inali pingena po oilonga. Eilikano ole va nghonopalekile, ova pewa, ova dulikifwa. Ongaashi omunhu we ya kuye e ku pa oshinenga ndee ta ti, ove to ya nee kuye to ti, Aye, tate pe nge oilongifo ndi ka longe. Ye ote ku pe omatemo niixupulo niiyalaka, ta ti, Inda u ka longe. Iho xulile ashike mokupewa oinima iya, onda mona nee oilongifo ei nda pewa. No! Oto kufa oilonga ndee to ka longa. Kalunga eshi e va dulikifa, ova ya va ka longe. Inatu xulila ashike momailikano. Natu liyandjele oilonga yaKalunga. Ngeenge otashi ya okuudifa eendjovo daKalunga ile okuyambidida oshilonga shetumo, oinakuwanifwa ile okuyakula Ovakriste ovakwetu, ile okukala melongelokalunga, ile okuudifila ovanhu evaengeli ve lidilulule, ile okuliilikanena. Oilonga yaKalunga oi na okulongwa. Otu na okupula Kalunga e tu dulikife, ndele Kalunga okwe tu pe neenghono, natu ka longe oilonga yaKalunga. Vamwatate, ongula oyo otwa kala tokutala koshitwa shonhele yomailikano ngeenge tashi ya kekulo longeleka. Ohatu ti nee. Kalunga, ngeenge hatu ilikana, ohatu ulike mo lela kutya fye itatu dulu okuninginifwa kufye vene. Eshi to lesha Evaengeli paJohannes kapiteli 14, Jesus ota ti, Kamu omuviinyu noitai. Ngeenge kamu li mwaame itamu dulu okuninga sha. Hano mokwiilikana ohatu ulike mo nee elikolelo letu muKalunga. Mokwiilikana itatu dimbulukifa Kalunga, Kalunga iha dimbwa. Itatu ulikile Kalunga oinima ei eshi, Kalunga oinima aishe oku i shii. Ohatu liyandje koshi yehalo laKalunga. Ohatu lidulikifa kehalo laKalunga. Otwa hala tu kale tu wete osho Kalunga e wete, twa valula osho Kalunga e wete. Ohatu eta yo eemhumbwe detu nodovakwetu odo di li pondje yehalo letu tatu dulu okuninga sha. Kalunga e tu kwafe mokungaunga nado. Osho omailikano taa ningi ngaho. Ohatu pandula Kalunga momailikano. Ohatu hokolola omatimba etu. Ohatu pula ounongo neendunge nedulikifo Kalunga e tu dulikife tu longe oilonga yaye pahalo laye. Osho omailikano haa ningi ngaho. Ohatu ulikile mo okulikolela muKalunga kwetu. Osheshi hatu ulike mo okulikolela muKalunga, ye Kalunga te tu nghonopaleke. Omukriste iha ilikana okulikolela muye mwene. Eongalo ihali ilikana olikolela mulo vene. Eshi we likolela mwoove mwene, ino teelela Kalunga e ku nangeke noupuna, shaashi ngeenge owa kala we likolela mwoove mwene ndele Kalunga te ku nangeke noupuna, to di po to yandje efimano kuKalunga, to di po eke to liudifa ove mwene. To ka tya eke ame ove itula shaashi ohandi udifa nawa. Aeshe otashi ende nawa shaashi otu na eendunge. Eongalo letu otali ende nawa shaashi otwa hongwa. Kalunga oha teula po elinenepeko la tya ngaho. Onghee nee ota nangeke noupuna apa eendjovo daye da fimanekwa naapa omailikano a fimanekwa. Otwa tala yo kutya opo ike tu ilikane nawa ongeenge tu na eudeko laKalunga la yela li ikwetele keendjovo daKalunga. Omadiladilo etu a shitululwa shili mondjila keendjovo daKalunga. Ndele hatu tameke okumona Kalunga munene e li ohamba. Eshi hatu uya kuye, hatu uya kuKalunga ou e na eenghono dokuninga osho a hala naau a hala pefimbo eli a hala. Itatu uya kuye twa fa hatu uya koshikalunga. Ohatu uya kuye tu shi kutya fye ovapiya. Hatu kongo ehalo laKalunga. Itatu, itatu kongo Kalunga a kala a fa okali, okalimouta ta nyamukula ashike kwaashi twa hala. Ohatu kongo ehalo loye olilipi. Onga oshidjemo ohatu ka ilikanena oinima ei i li paMbibeli. Hatu lesha Ombibeli. Manga ino tameka okupula Kalunga pe nge eshi naashi naashi, osho ngoo Kalunga a ti ngaho? To ilikana omailikano e li pahalo laKalunga. Otwa mona yo kutya tu mone ngoo kutya oinima itai linyenge nokupita neshito inai hondama Kalunga. Oi li, ka, oya pitikwa kuKalunga. Onghee nee natu lineekele Kalunga moinima aishe. Ndele hatu mono nee kutya eshi hatu ilikana, Kalunga oha nyamukula omailikano. Nomokunyamukula nomailikano, ote tu nghonopaleke nokupa ounongo neendunge dokulonga oilonga yaye. Nongeenge okwe tu pe nee ounongo, ounongo ou natu u longife mokulonga oilonga yaKalunga. Inatu xulila ashike momailikano. Omailikano natu mone mo eendunge nounongo, ndee ounongo oo ngeenge otwe u mono neendunge nokupewa osho Kalunga hatu mu ilikana, natu shi longife mokulonga oilonga yaKalunga. Nomokuninga nee ngaho, Kalunga ota twikile nee okuweda mongudu yovaitaveli ava tava xupifwa. Kalunga ota dimine po hano omatimba, ote va xupifa, ote va pe omwenyo, ote ve lidilululifa eshi hatu ilikana koshipala shaKalunga. Hano natu elikeni tuha kale ashike ovanhu ve li vadiinini veendjovo, ndele ngaashi ovayapostoli ile nOvakriste votete, tu liyandje komailikano. Tu kaleni hatu ilikana pauhandimwe, fye hatu ilikaneni yo onga omaongalo, hatu ilikaneni oinima i na sha nOuhamba waKalunga, nefimano laKalunga nosho yo nokutunga Ouhamba waKalunga nokuyapula edina laKalunga. Tu ilikaneni. Ohatu ku pandula Kalunga ketu, ongula yonena otwa tala koshitwa shomailikano, twa tala kutya eilikano otali longo ngeipi ngeenge tashi uya mokutunga ongeleka. Ove Kalunga to tungu ongeleka, ho longifa novaitaveli eshi tave liyandjele oudiinini woinima yonhumba. Shimwe shomoinima oyo omailikano. Twa ti nee mokwiilikana ohatu ulike mo elikolelo letu muKalunga, odjuulufi yetu ei u tu kwafe, Omwene weshito alishe, tu kale ovailikani. Alikana tu kwafa tu kale ovailikani. Tu kwafa tuha kale twe likolela mufye vene, ndee tu ikolele mwoove ndee tu shi ulike momailikano. Tu liilikanene, tu ilikanene yo Ovakriste ovakwetu. Tu ilikanene oinima i na sha nefimano ledina loye. Tu ilikanene eenghono dokukala Oukriste shili mondjila. Fye tu ilikanene yo enghonopaleko lokulonga oilonga yoye pahalo loye. Ndee hatu ilikanene ava inave lidula va xupifwe, Kalunga u va pe omwenyo. Hatu ilikanene yo Kalunga u twaame kovatondadi vetu, Ove Kalunga u tu amene, nongeenge oto tu pitike tu ye momashongo, efilonghenda loye nali tu diinine tuha nyone koshipala shoye. Ndee Omwene tu ende pahalo loye. Tu hokolole omatimba etu koshipala shoye momailikano. Ndee Kalunga ketu, tu liilikanene, tu ilikanene Ovakriste vakwetu, tu ilikanene oshiwana, notu ilikanene aveshe. Shaashi ove ove Omwene u li apeshe efimbo alishe, nowa hala ovanhu aveshe va ilikanene. Tu fila nee onghenda Omwene nefilonghenda, tu kale ovailikani. Ove longifa nee oudiinini ou mokutunga ongeleka yoye, haongalo ike eli, ndele ongeleka yoye, hamoNamibia ike, muAfrica nomounyuni, molwefimanekifo ledina loye. Twa ilikana, nomolwOmumwoye Jesus Kristus twa ilikana. Amen.